Daaih oix, Yie buonv fai? Duqv nyanc aqv, duqv nyanc aqv. Hitv dangh bun daaih. Yie bun daaih nyanc nqa'haav, yie bun. Nyei naaiv zanc naaiv waac-louc aac, sueih nzangc maiv nyei baav fin aac. Maaih leiz mbenc ga'ndiev ndau. Maaih leiz mbenc ga'ndiev ndau, bun naaiv dieh daaih an naaiv cuotv wuom daaih. Mingh dangc, ninh nor lorz mingh dangc naaiv. Mbuo ndau tov dorngx haic an jienv. Maaih jienv mingh nyei cingx. Mv maaih mingh nyei, mv maaih mingh, mbuo zuqc guai fatv deix zuqc duqv nyei. Meih ndamv nyei nzormc mbieqv nor, nzormc mbieqv nor, corc nyei. Meih ziangh meih ndamv nor, Tí nữa, tí nữa. Tí nữa. Gorngv aac, ndau wuov, gorx gorngv deix bun mbuo mienh muoz muoz deix waac ndau wuov. Yie heuc Bienh Gueih Guan naaiv, ih hnoi naaiv biauv-ziouv, ninh mbuo naaiv biauv-ziouv ninh mbuo gorngv nyei, coqv tiuv ganh ong-taaix tiuv liuz-hoz daaih, ninh gorngv daaih faix faang jienv dongc guangc mengh aqv. Ih hnoi cingv sai taux daaih koi daanh baac liuz, mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo cingx sor faanh jeiv nyei jauv aqv. Cingx dorng luoqc duqv nyeic doic daaih cai dongh cuotv faanh zinh zorqv wuov cun mienv, ninh mbuo cingx dorng liemh mienv cuotv zorqv cung nyungc. Naaic deix dien gorx nyei mbuox heuc naaiv oc. Naaiv heuc Ziouc Zanc Fuqv naaiv, yie yiem Mbaa Saav Deic-Bung, Saav Mbatc Hungh hnyangx wuov, Saav Mbatc Hungh wuov zanc, yietv Saav naaiv, Saav Mbatc Hungh. Laengz zingh camv. Ih hitv nor hoc ninh mbuo cingx dorng leic mienv cuotv ndiev zorqv cung nyungc. Mbuo waac se daaih mbuo duqv seix mienh. Ndau wuov nyei, mv kang lorqc aengx taux haaix kang? Ih zanc nor ziangh hoc ninh mbuo zinh dorng leiz mienv daaih dunx cin-dauh. Dunx liuz cin ninh mbuo jaaix cin. Saac dangh nor. Maaih ndau wuov bing saac. Nziex forng yie maaih nyei. Yie zungv maaih. Maaih nyei. Gengh duqv dangh mbuo saac. Mbuo nqaang guai nyei.